mengenal wali adalah anugerah daripada Allah. Pinandu kita orang tua wali anugerah banget. Ini manusia ini kan ada yang tahu dirinya wali, orang tahu juga sebuting. Ada nang si wali ini tahu dirinya wali, cuma orang ada dalam tahunya dua. Ada nang wali ini kada tahu dirinya wali, cuma sekampungan tahu kada wali, tiga. Ada nomor 4, diri wali ini kada tahu pada wali, kampung kada tahu juga pada wali. Ini yang paling sakit nih. Sakitnya ada apa bang? Musiah nang kampung menyambati wali ini nang membalas atulahan nang sekampungan. Ya kada tahu. Habis kayak itulah guru jar bisa. Kada tahu pada seorang tu wali dan orang kampung kada tahu juga. Nah, ada nang tahu dirinya wali. Nah, orang lain tahu. Kada apa aman-aman aja. Maka wali nyambet orang wali orang. Lawan sidin tahu diri sidin wali hati-hati sidin. Nah, pinandu itu wali, itu kekasih Allah. Bal ma'rifatuhu as'abu min ma'rifatillah. Bahkan mendapatkan wali itu lebih ngalih daripada mengenal Allah. Mengenal Allah tadi insya Allah belajar tauhid, tuntung pinandu di lading itu ada kisah. Pinandu di banyu itu ada kisah. Bahkan tidak ada kisah di alam ini kecuali kisah Allah. Tapi mengenal wali ngalih pada mengenal Allah. Li'annahu ta'ala ma'rufun bikamalih wa jamalih. Karena Allah Ta'ala itu kita kaji sidin itu dikenal sempurna, elok, kuasa, kaya. Selesai mengaji tauhid, selesai ampinan lawan Tuhan. Waliyu mengenal wali ini jadi ngalih pertama misluka sama lawan ikam. Ini ngalihnya ya'kulu kama ta'kulu. Sidin makan kedebelain. Kalau ada ciri khas wali ini makan ini sama. Bahkan wali gancang pada seorang wawalaan. Mau wali makan mau pindah sedikit di rumah balas dendam. Di hadapan sarwan aja nampilan begamat makan tambah aja orang kodok. Mengurangi makan nih. Jadi jar orang situ sidin tuh berangkat belajar jar mengurangi makan. Di rumah boleh kera 3 rangsang habis balas dendam. Ada wali makannya kencang. Wa yasrabu kama tasrabu. Minuman sama kayak kita juga minum. Ningalih minan duit. Tukang sampah wali. Tukang sapu pasar bisa aja wali. Wali itu kada harus bebolang, kada harus begamis, kada harus bejubah, kada harus tasbih kayak kedondong. Bisa aja orang gila. Mentang-mentang memang datang nih bebolang, begamis, bejubah, tasbih kayak kedondong. Oh, wali datang, wali datang. Assalamualaikum, waalaikumsalam, alhamdulillah, pian datang ke rumah kami. Oh, jajakan rumah ulun, hancur rumah nyawa di sini. Mayang juhur suruh jadi imam. Oh, Allahu Akbar. Jadi mau untungnya jenang awam makmum nih. Wah, kita berimam non wali. Sujud hilang. Makmum nang di belakang kenapa sujudnya lawas? Oh, mungkin sidin mendoakan non kampung kita mudahan selamat dunia dan akhirat. Sujud pertama hanya rakaat pertama nih. Oh, ada nasi kong penasaran bebang kita. Hilang. Pengumumannya imam hilang. Jadi jangan sujud di situ sembahyangan, jangan berpender. Jadi di situ pulang bujur jua untuk nyuan nak ada berpender. Jadi jangan di ujung sana pulang sama air jua. Berdirian ya pada saat mana imam hilang sekalinya di pelataran masjid berokok. Ada pasti bang bebolang begamis bejubah tu wali bisa jawala orang gila.
Nabi hadir tuh di atas wali. Yalah. Ada nama dahakan wali. Ada nama dahakan nabi. Qol mu'tamad Nabi hadir tuh nabi. Nah, kayak apa? Ini nang aneh. Kapal sing bungasan ditumbusi. Nabi Musa ceramah bahwa Sidin menyatakan alhamdulillah aku dapat ilmu banyak ini itu. Jadi ya Tuhan Musa ada nang alim pada nyawa. Siapa Tuhan? Nyo datangi satu tempat. Syaratnya nyo jangan besangun nang apa. Cawi bawa kawan cikong. Jalan-jalan besango, makan minum di tengah jalan kalau kelaparan. Iwak masak nih. Loh. Kenapa di pinggir laut iwak tadi diandak kedingat lagi. Bebulik sekalinya melacong iwak nang karing tadi, melacong. Berjalan di banyu. Ujar Nabi Musa, di sini wadahnya. Karena orang itu ujar Tuhan nang mati bisa hidup. Cirinya keluar Nabi Khidir. Lunak beguru lon pian. Kada kawak jadi beheder. Apa aja syaratnya? Ulun nak jadi murid pian. Kada kawak Nabi beheder. Nyawa nang bore ini nih. Bahualan penggurungan di kisahnya nih. Aja ulun pokoknya kada bahual pian. Ulun beranai. Kada kawak Nabi beheder. Nyawa jadi murid enggak. Soalnya ranai dulu, nggih, lunak ranai. Umpat bakapal lawan Nabi Khidir. Bungkas Sidin 2 buting papan. Deang. Tapi kapal nih kada kemasukan banyu. Dah, dibungkas Sidin tapi kada masuk banyu. Nabi Musa. Kenapa dia hancur? Nabi Khidir. Ingatkan dalam janji, jangan borek. Beranai. Kenapa biar hancur? Kenapa nih udah tinggal aman? Jangan orang kita dimati. Beranai Nabi Khidir. Sampai ke tempat tujuan. Batamu pulang anak kecil sumbalih Sidin. Mati. Akan. Nah, Nabi Khidir. Tidak terima. Orang sih halusan sumbalih. Nyamannya beranai Nabi Khidir. Yang bore. Apa jenda nyawa ini kada penyabaran muntung tuh sebutin ini tapi banyak. Terus berjalan singgah di kampung kelaparan nih minta lawan orang makan nipang kami kerana memakaninya sekalinya singgah di kampung orang Raja Engken kedudukan memberinya dasar Engken berajut kampung itu liwar engkennya melihat Nabi Khidir ada tihang rabah beton tak dinding rabah digawi Sidin yang angkat Sidin tak berdiri jadi jar Nabi Musa jaka kita mamdi lupa minta duit barang diri akan kanon ini dinding ini yang menjual karena sih perut lapar dah. Nah mulai sini Nabi Khidir nyawa bicara upah dan dunia. Mulai sini kita ampih bakawat nyawa-nyawa undang-undang. Lalu Tuhan mewahyukan kenapa kapal dibuntusi nang menyuruh nih Tuhan. Nabi Khidir kedah nang menyuruh nih Tuhan habis saya dibungkasi Sidin karena di tengah laut ada perampok. Bila kapal tuh bungas sempurna dirampoknya kapal tuh bungkas Sidin selamat kapal tuh banyak melihat perampok papannya tak ungkit ya kedusah aja perampok lurus ada nang disembelih ini bang apa Tuhan maha barakan kak anak ini bila gono durhaka lawan kuitan dan matinya kafir. Jadi Tuhan supaya selamat sembelih di rel ini juga. Nabi Khidir sembelih Sidin. Selamat kan? Kenapa jadi hakon menolongi lawan dinding orang mengrabah padahal di kampung tuh kededen yang memberi minum, kededen yang memberi makan. Dekatnya buang lewat aja bang lihatannya runtuh kampung orang juga. Mangga dan beri makan juga. Kenapa Nabi Khidir
berbuat baik karena di bawahnya ada harta benda pusaka yang belum saatnya keluar. Itu ditanam oleh seorang orang tua untuk keturunannya yang ketujuh nanti yang akan mendapatkannya. Itu kopi sidin pulang. Ini nangalih nek. Han. Ayo. Ada orang yang mengaji tasawuf. Belum guru yang mengaji tasawuf. Oh, nyawa sebutin jangan banyak borek, jangan banyak pandir, jangan banyak uang. Itu jelas syaratnya guru. Oh, gampang banget guru ya. Tapi nyokor kok guru lo ndak. Nyo ada guru di sana. Tuh, datangin situ. Sampai ke sana. Di hati asa iya asa lain. Tapi ciri-cirinya iya pang nih guru nang ditunjukakan. Orangnya ini berkebun, mulai pagi berkebun, bertanam, menyiram, membersih rumput apa sampai jam 5 sore. Juhur kada, asar kada. Berpikir si murid nih, inilah nanti berarti di guru nih, sembahyang jak aja. Maghrib hari, naik sudah, gis naik. Apa aja sih deh, anak belajar tasawuf, ilmu makrifat nih. Iyakah aja sih deh. Kayak pernah membari dalon nyawa jisdin nyaulam gawi unda aja mah wah. Adi mana pun tahu nyawa nih sih deh. Unda tahu nyawa disuruh murid unda kesini kelak. Iya memang unda nang ditunjuknya tuh. Nyawa tadi bingung. Unda sembahyang juhur kah, sembahyang asar kah, sembahyang maghrib kah, ada kah? Buka sidin kamar 7 buting trak, ketujuhnya sidin. Mana asli ya sidin. Hah? Mun di Surabaya Mbak Saleh lah. Nah, salah satu bukti Mbak Saleh dekat makamnya Ampel tuh. 9 nikung. Asli lomba Saleh ke-9-nya. Nah, khodamnya Sunan Ampel. Khodam, artinya nang menggani Sunan Ampel di masjid tukang sapui, masjid dilarigat sapuinya oleh Mbah Saleh, dilarigat sapuinya Mbah Saleh. Meninggal Mbah Saleh jadi jar Sunan Ampel, jaka hidup Mbah Saleh kada rigat masjid hidup Mbah Saleh. Tapi nang pandir siapa? Mbak Saleh itu di Surabaya tuh. Pak, parak masjid Ampel tuh di higanya ada 9 kubur bertulisannya Mbak Saleh. Kada tuan guru Mbak Saleh aja tukang bersih masjid aja wali. Kan nang bebolang pang nang jadi wali itu. Kada nang begamis bejubah pang belum tentu bisa jurang gila. Orang patah hati bebulang. Mengenal wali. Oleh karena itu Abah Guru berpesan, jangan menghina makhluk. Siapa tahu wali. Itu aja amalan. Kita kadang tahu orang lingus ya kita hafal habis-habisan kayaknya wali. Aduh sah. Kita kada tahu mutiara terpendam itu andaknya di mana. Kada tahu, cuma jangan mengaku wali, itu aja. Hadis Nabi menyatakan bila 40 berkelompok lalu membaca doa, maka ada satu nang didengari Tuhan. Bila berkelompok 40 berdoa, nah 40 tadi sekong nang dikabulkan Tuhan. Artinya wali Allah nih ada sekong. Lalu 40 berkumpul, lalu nang seorang nang 4 di antara 40. Bisa unda walinya. Tuh mengaku. Iya kan? Jam 9:10. Kada apa juga. Mbah hujan di lain.
Di sini kan hujan berhujan, di sini di lain hujan. Kayaknya gini belik dulu adang dulu. Belik dulu jalan dulu ya. Nah jangan menghina orang itu aja, kita kada tahu. Kita kada tahu usia orang nih kekasih Tuhan. Jadi jangan menggaduhi hal ehwal orang, tutup mulut aja. Bila menguya orang stop, pokoknya ada tuh karamat. Menghormat dan memuliakan makhluk akan dapat berkahnya. Nah, فإذا أراد الله أن يعرفك بولي من أوليائه لتنتفع به طوي عنك وجود بشريته. Apabila Tuhan hendak menampaikan orang itu lawan engkau bahwa inya itu wali, supaya ikam mengambil berkat lawan orang itu, maka Tuhan tutupi daripada engkau kemanusiaannya wali itu. Wa ashhadaka wujuda khususiyatihi, lalu dibuka akan Tuhan akan hakikat dirinya itu wali. Muridnya Syekh Hasan Yamani ketika menghadamkan diri, memberikan air ke dalam kamar beliau. Ketika memberikan air ke dalam kamar, mengolahkan banyu, masuk ke dalam kamar, menandak terkejut. Keguruan berubah menjadi wajahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulai saat itu sang murid dan sang khaddam tahu siapa gurunya. Allah bukakan si khaddam yang menjadi murid ini tadi akan keaslian sang guru. Tuhan yang membuka akan. ولم يوصل إليهم أن يعرف بهم ويجمع إليهم إلا من أراد أن يوصله إليه. Tidak menyampaikan kita kepada wali, Allah ada menyampaikan kita kepada wali, kada mengenalkan kita kepada wali, kada mengumpulkan kita lawan wali-walinya, illa man arada ayyuwassilahu ilaih, kecuali berarti Tuhan menghendaki hendak menyampaikan kita kepada Allah. Bila kita ketemu dengan aulia, berarti kita insya Allah bertemu ma'rifat Allah. Karena ma'rifat Allah ada di diri wali. Orang yang jadi wali membuka ma'rifat akan mudah. Maka barang siapa bertemu wali, maka hakikatnya bertemu Allah. Artinya mengenal dan ma'rifatullah. Alhamdulillah, kita di zaman sekarang ini aja kayak Datuk Kelampayan, Habib Basiri. Kadang-kadang penderan-penderan mereka itu bahasanya majas, tapi penuh arti. Almarhum guru, penderan majas, tapi penuh arti. Bukakan panglolongkang tuh jisudin, tarik anunya tendanya, masuk jua cahaya ke dalam rumah. Kalimat indah. Bukakan panglolongkang tuh jisudin, tarik ke kan anunya nih kain apa tendanya nih tuh, nah masuk jua cahaya ke dalam rumah. Bahasa mereka sungguh kada lepas daripada ma'rifat. Makanan sudah disurung, siap acara makanan acara tuntung sudah beretaan. Makanan disurung sudah, menyuap aja lagi, tup pajah lampu. Jadi jerbubuhan nang sikong, nangaran 4 orang, tasarah orang Ada mau nangaran 4 orang, tasarah orang pajahi orang, nyalai orang. Nangaran 4 orang, tasarah orang lihat orang ma'rifat. Apa sambungan pendar mereka? Nyakada jua tasalah muntung lawan tangan tu bakawan. Biar pajah lampu lah. Pasti muntung lawan tangan ini kada mau selisih. Kalau ika menyuap ke telinga kada.
Kadada orang menyuap nasi itu kata lingap biar pajah lampu tetap menyuap itu ke muntung. Mun kada muntung nang besurung tangan nang bermaju. Orang bahari. Isukan lagi tukang pemandian mayit nih. Ujuk berjalan jadi jernak di pelataran menagur paman. Kemana paman? Dia itu jisidina beli lihat kalau ada orang kematian. Kalau ada nih orang mati, jolot, babulik, kada lawas, tetamu pulang lawan nama nagur tadi. Paman, ada jua kah orang mati paman? Tuhuk aja tang sudah keliling kampung jisidin kada ada orang mati itu, nah ada tuh orang hidup, orang makrifat. Bahasa mereka selalu indah. Bahasanya seperti terbawa arus cerita yang ini, padahal bukan cerita ini yang mereka maksud. Ada cerita di balik cerita. Ada kita nih bebungulan itu lawan tambuk-tambuknya. Kada mengerti, enggak ada mengerti. Ada paham lawan anu orang tuh. Bahkan ada kisah wali tidak akan mengeluarkan karamat dan kelebihannya kecuali di dalam lelocon dan kecerobohannya. Nah itu hati-hati kan, hati-hati kan. Jadi kita nih jangan tapi menghwal orang itu aja sudah diitihi nang baiknya aja, ambil nang baiknya jurang, anu buang nang kada baiknya. Bangka itulah berbau hapak, berbau manok, lihat giginya putih benar. Jadi jangan bisa umai putihnya giginya. Ada kita nih, wah bahunya bungul tabu kurang ajar bangsa hantu dan dasar negatif otak. Ingat dah lewat kadang. Yang sabar ya bos. Dzalika li'annahum ahbabuhu. Kenapa wali itu bila kita dapati sama berdapat Allah? Karena wali itu adalah kisah Allah, kekasih Allah. Ikam hendak tahu Allah tu pemurah lah. Para kija wali melihat ikam pemurahnya Allah. Ikam hendak tahulah Allah tu pengasih penyayang. Para kija wali kelihatan kasih sayang Allah di kelakuan wali. Orang mahapaq sidin, orang menghina sidin, orang menyambati sidin, apa nang terucap? Allahumma ufir li ummati sayyidina Muhammad. Kada pernah membalas, kada pernah mendoakan nang kada-kada, malah menguruskan lawan Tuhan. Tuhan, ampuni nang menyambati ulun, ampuni nang memusuhi ulun. Kasih sayang nang timbul. Kalau hendak melihat kasih sayang Tuhan, lihati akhlaknya wali. Hendak tahu keperhatian wali, tengah malam bilanya bangun wali-wali itu nang dipikirkan umat. Ya Allah, selamatkan orang di situ, selamatkan orang di situ, selamatkan, sugihakan, urusannya lancarkan. Hendak tahu Tuhan perhatian, lihati akhlaknya wali. Kita kada bisa melihat Tuhan, kita kada bisa memandang Tuhan, kita kada kawa betamu Tuhan. Tuhan mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Kalau hendak tahu Tuhan kaya apa, lihati akhlaknya para wali. Para wali meniru akhlak siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainul wujud. 9:20. Dikit lagi nah, 2 menit lagi. Apa nang terjadi? Hadangi. Fayagharu alaihim ay yajma'a alaihim ghaira ahbabih. Tuhan cemburu berkumpul dengan kekasih-kekasih Tuhan yang bukan kekasihnya. Allah kada hendak orang nang kada disayangi Tuhan berkumpul dengan orang yang disayangi. Dak, jaka bahasa to muhrim, ikam beding sanak, hanyar kawa berkumpul membuka aurat ya kalah, kada akan bisa membuka aurat mun kada bermuhrim itu kalah.
nang lain kada boleh melihat aurat. Aurat tuh kayak rahasia, ya kan? Nang kada boleh dibuka-buka. Maka nang boleh melihat itu nang muhrim aja. Artinya nang kada boleh menikahi. Misalnya kuitan lawan anak boleh melihat butuh anak. Atau laki bini, ya Allah, laki bini ini boleh, nang laki boleh melihat apa molo? Adang dulu nah, siput Jepang, nanti mata lagi aku, boleh, ya Allah, nang bini boleh juga melihat tunjuk mengaji nih. Ya Allah, padahal ini sir. Ya Allah, aurat kada boleh dilihat, tapi nang boleh melihat tentu orang nang diizinkan melihat. Kada bisa kita kalau yang pemainnya lalakian mau telanjang bulat tuh lihat ya ampunku. Tuhan kada hendak orang lain bisa berkumpul dengan orang yang ia cintai. Wa hadza li ba'dil awliya wa hum al-musallikun. Inilah orang wali-wali yang berpangkat musallik, murabbi, mursyid. Orang yang berkumpul dengan wali itu akan ketemu dengan Allah. Karena ini kenanang mengantarakan lawan Allah. Sekalinya melihat Tuhan tuh pengasih penyayang, nipang kisahnya. Tuhan tuh pemurah, nipang kisahnya. Nampak di matanya Allah Ta'ala. Karena ini menemukan orang yang selama ini cari. Di mana hadapnya? Di dalam kisah Allah. Siapa kisah Allah itu? Para kekasih Allah. Maka Allah menampaikan dirinya di dalam kekasih. Dan kekasihnya pun tidak pernah merasa itu cerita diri mereka. Mereka pun sangat sadar itu cerita orang yang mereka cari selama ini, yaitu Allah Subhanahu